מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ו עמוד א'. האבן מיר געלערנט אין די משנה, אלו דברים בפסח דוחין את השבת. אז ערב פסח פאלט אויף שבת, ברענג איך דעם קרבן פסח כאילו ס'וואלט געווען א נארמאלע וואכן טאג, כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת. מ'מאכט די שחיטה נארמאל, די זריקה מאכט מען, מ'קוועטשט אויס פון די אימורים אלע זאכן די שמוץ זאל ארויסקומען, מ'גייט עס פארברענען אויפן מזבח. איין זאך יא, זאכן וואס מ'קען מאכן פארדעם דארף מען מאכן פארדעם, זאכן וואס מ'קען מאכן נאכדעם גייט מען מאכן נאך שבת, אבער גיין שעכטן דעם קרבן, כמעשהו בחול, כך מעשהו בשבת. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, תנו רבנן, הלכה זו נתעלמה מבני בתירא, בני בתירא זענען געווען צוויי ברידער זענען געווען די נשיאים, האבן געלעבט בערך הונדערט יאר פארן חורבן בית שני, און זיי האבן פארגעסן די הלכה, שעכט מען א קרבן פסח אויף שבת צו נישט? איז פעם אחת חל ארבעה עשר להיות בשבת, ס'איז געווען איינמאל, איין יאר, וואס ערב פסח איז געפאלן אויף שבת, שכחו ולא ידעו אם פסח דוחה את השבת, אם לאו, זיי האבן פארגעסן, איז קרבן פסח א קרבן וואס איז דוחה דעם שבת, אדער לאו, ניין ס'איז נישט דוחה. אמרו האבן זיי געזאגט, כלום יש אדם שיודע אם פסח דוחה את השבת אם לאו, איז דא איינער וואס ער ווייסט די הלכה, איז ער קרבן פסח דוחה דעם שבת צו נישט? אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, אדם אחד יש שעלה מבבל והלל הבבלי שמו, הלל הבבלי איז ארויפגעקומען פון בבל צו ארץ ישראל, און ער ווייסט, פארוואס ששימש שני גדולי הדור שמאי ואבטליון, ער איז געווען דער משמש בקודש ביי די גדולי הדור שמאי מיט אבטליון, ויודע אם פסח דוחה את השבת אם לאו, און ער ווייסט צו קרבן פסח איז דוחה שבת צו נישט. שלחו האט מען געשיקט וקראו לו מען האט אים געלאזט רופן. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, כלום אתה יודע אם הפסח דוחה את השבת אם לאו, ווייסטו וואס די הלכה איז? אונז זענען מסופק, אונז האבן פארגעסן וואס די הלכה איז, איז קרבן פסח דוחה דעם שבת צו נישט? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, איך פארשטיי ענק נישט, וכי פסח אחד יש לנו בשנה שדוחה את השבת? איז דא עפעס נאר איין קרבן וואס איז דוחה דעם שבת אז דו ביסט דא מסופק איז קרבן פסח יא דוחה שבת נישט דוחה דעם שבת? והלא הרבה יותר ממאתים פסחים יש לנו בשנה שדוחין את השבת, אז דו וועסט מאכן א חשבון וועסטו זען אסאך מער איבער 200 קרבנות וואס זענען דוחה דעם שבת. נעם א נארמאלען שבת, האט מען געברענגט די קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערביים, מען האט געברענגט א קרבן מוסף, געוועגן פון צוויי כבשים, קומט אויס פיר קרבנות האט מען גע'שחט'ן אויף א נארמאלע שבת, לאמיר זאגן פופציג וואכן א יאר, וואס א נארמאלע שבת נישט פסח נישט סוכות, האט מען גע'שחט'ן דארטן 200 בהמות. איז דאס איז געווען חוץ פון פסח, וואס פסח האט מען גע'שחט'ן נאך עקסטרא זיבן נאך עקסטרא זיבן טלאים, און נאך 14 ווען ס'איז געווען יום טוב סוכות. ער זאגט אים, אזוי אסאך קרבנות איז מען מקריב א גאנץ יאר, און מען איז עס מקריב אפילו אויף שבת. קומסט מיר יעצט פרעגן, קרבן פסח, איז עס יא דוחה, איז עס נישט דוחה, וואס איז ענקער ספק? אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו אים, okay, איך הער, אבער מנין לך, פון ווי ווייסטו אז ס'איז טאקע אזוי? פון ווי ווייסטו אז קרבן פסח איז דוחה דעם שבת? אמר להם, האט ער געזאגט צו זיי, נאמר מועדו בפסח, ונאמר מועדו בתמיד. די ווארט מועדו שטייט סיי ביי פסח און ס'שטייט סיי ביי תמיד. ווייל אין די תורה שטייט ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, אזוי שטייט לגבי קרבן פסח. לגבי קרבן תמיד שטייט, צו את בני ישראל, ואמרת אליהם את קרבני לחמי לאשה ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. ער זאגט אזוי, מה מועדו האמור בתמיד, אזוי ווי די מועדו וואס ס'שטייט לגבי קרבן תמיד, דוחה את השבת, ווייס איך דאך אז קרבן תמיד האט מען געברענגט טאג איין טאג אויס, און ס'איז דוחה דעם שבת, אף מועדו האמור בפסח דוחה את השבת. אזוי אויך, די מועדו וואס קומט ביי וואס שטייט ביי קרבן פסח, לערן איך עס אלס גזירה שווה צו די מועדו וואס שטייט ביי קרבן תמיד, איך זאג אזוי ווי קרבן תמיד איז טאג איין טאג אויס, אפילו עס איז געווען שבת האט מען מקריב געווען דעם קרבן תמיד, איז די זעלבע זאך אויך זאגט די תורה לגבי קרבן פסח, מועדו זאלסטו וויסן אז דו גייסט ברענגען קרבן פסח אפילו ס'פאלט אויף שבת. ועוד לייגט ער צו קל וחומר הוא, איך וועל דיר געבן א קל וחומר אויך. ומה תמיד שאין ענוש כרת דוחה את השבת, מה דאך קרבן תמיד, אז דו האסט נישט געברענגט קרבן תמיד, באקומסט נישט קיין כרת דערפאר. אבער נאכאלץ זאג איך אז וואס אז ס'איז דוחה דעם שבת, פסח שענוש כרת, אינו דין שדוחה את השבת, זאל דאס נישט זיין קיין קל וחומר אז פסח וואס דו גייסט נישט ברענגען קיין קרבן פסח, עסטו באקומען כרת דערפאר, אוודאי און אוודאי איז עס דוחה דעם שבת. איז זאגט ער זיי קוק הער, ערשטנס פונעם פסוק קען איך עס לערנען, און צווייטנס איך האב א קל וחומר, ער זאגט אוודאי אז ערב פסח פאלט אויף שבת, אוודאי דארף מען ברענגען קרבן פסח, מען דארף עס שעכטן אפילו עס איז שבת. איז מיד הושיבוהו בראש, גלייך האבן זיי געזען אז ער ווייסט מער, ער איז חשוב'ער, האבן זיי זיך, זענען זיי פשוט געזאגט ווייסט וואס, אונז we're stepping down, אז דו וועסט יעצט ווערן דער נייער נשיא, ומינוהו נשיא עליהם, און זיי האבן אים באשטימט אלס נשיא אויף זיי. יעצט והיה דורש כל היום כולו בהלכות הפסח, איז א גאנצן טאג איז הלל געזעסן האט זיי אויסגעלערנט הלכות פון פסח, אבער התחיל מקנטרן בדברים, האט זיי געגעבן אביסל א טשעפע, געגעבן אביסל מוסר. אמר להן האט געזאגט צו זיי, מי גרם לכם שאעלה מבבל ואהיה נשיא עליכם, ווי קומט דאס, פונקט די יאר זאל איך ארויפקומען פון בבל? קומט קיינמאל נישט. פונקט די יאר האט די אייבערשטער געמאכט אז ס'איז א יאר וואס ערב פסח פאלט אויף שבת, און איך קום ארויף פון בבל, און איך קום יעצט ארויף צו ארץ ישראל, און ענק האבן אזא קשיא ענק ווייסן נישט, מ'ברענגט יא קרבן פסח מ'ברענגט נישט קרבן פסח, און דורך דעם האט עטץ מיך ממנה געווען יעצט אלס גדול הדור דא, איך זאל ווערן דער נשיא אויף ענק, ווייל איך בין עפעס גרעסער פון ענק, וואס? פון ווי קומט דאס? נאר וואס, זאלסטו וויסן, עצלות שהיתה בכם, די פוילקייט וואס ענק האבן אין ענק, דאס הייסט, ענק האבן א שטיקל ביטול תורה חלק, שלא שמתם, שלא שמשתם שני גדולי הדור שמעיה ואבטליון, וואס ענק האבן נישט משמש געווען די צוויי גדולי הדור שמעיה מיט אבטליון, פון דעם וואס ענק האבן זיך נישט ממש מייגע געווען עד סוף, קומט דאס אז ענק האבן פארגעסן, דער אייבערשטער האט געמאכט ענק זאלן פארגעסן די הלכות, און מען זאל ענק ווייזן אז מען דארף זיך מוטשענען אויף תורה, מען דארף זיך אריינלייגן ראשו ורובו אויף דעם, און דורך דעם וואס ענק האבן געהאט א שטיקל עצלות אין זיך, דורך דעם קומט עס אז דער אייבערשטער האט מיך דא אראפגעשיקט אז איך זאל ווערן נשיא אויף ענק. אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו אים, רבי, זיי האבן שוין גערופן רבי די מינוט וואס מען האט אים געמאכט אלס נשיא, איז ער געווארן רבי אויף זיי, האבן זיי גערופן אמרו לו, האבן זיי געזאגט די צוויי ברידערס רבי, דאס הלל, שכח ולא הביא סכין מערב שבת מאי, ווייסט וואס, אונז האבן נאך א שאלה, וואס איז די הלכה געווען אז יעדער איינער געדארפט ברענגען זיין אייגענע מעסער צו גיין שעכטן דעם קרבן, איינע פון די פשטים איז, ווייל למעשה איז דא בליעות וואס גייען אריין אין די מעסער ווען איך שעכט דעם קרבן, יעדע קרבן מוז דאך זיין אז איך מאך עס פאר די מינוי, פאר די מענטשן וואס האבן זיך ממנה געווען אויפן קרבן. איז אויב קום איך יעצט דא מיט בליעות און איך גיי שעכטן נאך א קרבן, קומט דאך אויס אז די בליעות פון איינעם גייט אריבער צום צווייטן, און אביסל וואס זיי עסן איז למעשה בליעות פון א צווייטן קרבן וואס זיי האבן זיך נישט ממנה געווען. און די וועג וואס מען האט געטון איז דעם קרבן פסח יעדער איינער האט געברענגט זיין אייגענע מעסער. איז אז שכח ולא הביא סכין מערב שבת מאי, וואס איז יעצט אז למעשה מען האט נישט געברענגט די מעסערס, דא שטייט די איד, ער שטייט דא, און ער ווייסט ער דארף ברענגען זיין קרבן יעצט אויף שבת, און למעשה האט נישט געברענגט קיין מעסער פאר שבת צו גיין שעכטן זיין קרבן, וואס זאל ער טון? אמר להן, האט הלל זיי געזאגט, הלכה זו שמעתי, איך געדענק, איך האב געהערט די הלכה, אבער שכחתי, איך האב פארגעסן, די גמרא גייט זאגן אויף עמוד ב' ס'איז געווען א שטיקל א עונש פאר אים, כ'האב פארגעסן וואס די הלכה איז, אבער זאגט ער אלא הנח להן לישראל, לאז לאז פאר די אידן, אם אין נביאים הן, בני נביאים הן, טאמער זיי זענען נישט קיין נביאים פאר זיך אליינס, זיי זענען נישט קיין גרויסע גרויסע אידן, בני נביאים הם, זיי האבן א חשיבות אין זיך, זיי זענען בני נביאים הם. למחר, מי שפסחו טלה, תחבו בצמרו, מי שפסחו גדי, תחבו בין קרניו. דאס הייסט, מענטשן, יעדער האט געוואוסט למעשה וואס די הלכה איז, און דער וואס האט געהאט א גדי, האט עס פשוט געלייגט צווישן די הערנער, אז ס'איז געווען א טלה, ס'איז געווען דארטן וואל, האט מען עס אריינגעשטופט דארטן צווישן אין די וואל אינעווייניג. איז ראה מעשה האט הלל עס געזען ונזכר הלכה, און האט זיך טאקע דערמאנט די הלכה. ואמר, און האט געזאגט, כך מקובלני מפי שמעיה ואבטליון, אזוי האב איך טאקע געהערט פון שמעיה מיט אבטליון, אזוי דארף מען זיך פירן, אז אויב האסט עס נישט געברענגט, קענסטו עס פשוט אריינלייגן צווישן די הערנער, קענסט עס אריינשטופן אינעווייניג צווישן די וואל, און אזוי קען איך עס ברענגען צום בית המקדש, און אזוי וועט מען קענען שעכטן דעם קרבן. אמר מר, זאגט מר, זאגט אזוי, נאמר מועדו בפסח, מ'האט פריער געזאגט אז אין די תורה שטייט מועדו בפסח, ונאמר מועדו בתמיד, און ס'שטייט אויכעט ביי לגבי קרבן תמיד שטייט דאך אויכעט מועדו, איז זאגט ער אזוי, מה מועדו האמור בתמיד דוחה את השבת, האט מען פריער געזאגט, אזוי ווי מועדו וואס שטייט לגבי תמיד, לערן איך פון דעם אז דאס איז דוחה דעם שבת, אף מועדו האמור בפסח דוחה שבת. אונז האבן געהאט א גזירה שווה. לגבי קרבן תמיד שטייט די ווארט מועדו, לגבי קרבן פסח שטייט די ווארט מועדו, זאג איך אזוי ווי ביי קרבן תמיד. שטייט מועדו און ס'מיינט אז אפילו ס'איז דוחה שבת, איז די זעלבע זאך קרבן פסח איז דוחה עס אויף שבת. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ותמיד גופיה מנלן דדחי שבת, ווער זאגט דיך בכלל א קרבן תמיד איז דוחה שבת? אונז האבן געמאכט דא עפעס א שטיקל גזירה שווה און געזאגט אזוי ווי תמיד איז דוחה, איז קרבן פסח אויכעט. אבער ווער זאגט דיר בכלל אז תמיד איז דוחה את השבת? אפשר איז תמיד נישט דוחה את השבת, און טאקע אויף שבת האט מען נישט געברענגט קיין קרבן תמיד. איז אילימא ווילסטו זאגן משום דכתיב ביה מועדו, אויב דיין טענה איז, ס'שטייט דאך מועדו, און מועדו מיינט דאך צו זאגן אז אייביג, חק ולא יעבור אפילו שבת, אויב אזוי, פסח נמי הא כתיב ביה מועדו, ביי פסח שטייט דאך אויך מועדו, און אז ס'שטייט ביי פסח אויך מועדו, פארוואס האסטו א ספק ווען ס'קומט צו פסח, און ווען ס'קומט צו תמיד ביסטו זיכער? פארשטיי נישט, אויב די ווארט מועדו מיינט אז איך מוז עס מאכן יעדן טאג אפילו ס'איז שבת, אויב אזוי, אזוי ווי דו פארשטייסט דאס לגבי קרבן תמיד, דארפסטו דאך פארשטיין די זעלבע זאך לגבי קרבן פסח. און ווי קומט עס לגבי תמיד? ביסטו זיכער? אוודאי מ'ברענגט קרבן תמיד אויף שבת. קרבן פסח? אה, דא האסטו א ספק. איי שטייט דאך די זעלבע ווארט. אלא מועדו לא משמע ליה, נאר וואס, די ווארט מועדו אליינס, און נישט דאס פון דארטן לערן איך אז מ'האט עס געברענגט אויף שבת אויכעט. אויב אזוי הכא נמי מועדו לא שמיע ליה, לא משמע ליה, אויב אזוי לגבי קרבן תמיד, קען איך דאך נישט זאגן אז איך ווייס קרבן תמיד מ'דארף עס ברענגען יעדן טאג אפילו שבת ווייל ס'שטייט מועדו, ווייל דאס אליינס וואלט נישט געווען קיין ראיה. אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק, פון ווי ווייסטו אז קרבן תמיד האט מען געברענגט יעדן טאג, אפילו אויף שבת? די ווארט מועדו, דאס איז נישט גענוג שטארק. נאר וואס, פרעג איך דיך צוריק, פון ווי ווייסטו קרבן תמיד אז מען האט עס געברענגט יעדע שבת, סיי אינדערפרי און סיי נאכמיטאג? אלא אמר קרא נאר וואס די תורה זאגט אונז עולת שבת בשבתו על עולת התמיד, די תורה רעדט דארטן לגבי די מוסף, מען האט געברענגט די קרבן מוסף על עולת התמיד, דאס הייסט חוץ דעם וואס מען האט געברענגט, איך זאג דיר יעצט זאלסטו ברענגען קרבן מוסף, חוץ וואס מען האט שוין געברענגט די קרבן תמיד. זעה איך פון דעם פסוק מכלל דתמיד קרבה בשבת, פון דעם זעה איך די תורה זאגט מען ברענגט די קרבן מוסף חוץ די קרבן תמיד וואס מען האט שוין געברענגט, זעה איך פון דעם קלאר אז קרבן תמיד האט מען טאקע געברענגט אפילו עס איז געווען שבת. איז איינמאל יעצט וואס איך ווייס אז קרבן תמיד ברענגט מען אויף שבת, וויבאלד איך האב די פסוק פון עולת שבת בשבתו על עולת התמיד, קום איך לערנען פון דא, מועדו מועדו, אזוי ווי לגבי תמיד שטייט מועדו פארשטיי איך אז ס'מוז מיינען שבת אויכעט, איז אויך די מועדו וואס שטייט לגבי פסח, קום איך אויסלערנען אז אויף שבת, ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת האט מען אויך געברענגט דעם קרבן פסח. אמר מר. איז האט מען פריער געזאגט אז וואס ועוד קל וחומר, האט ער געטענה'ט זאגן א קל וחומר, ומה תמיד שאין ענוש כרת דוחה את השבת, מה דאך תמיד אז דו גייסט נישט מאכן א קרבן תמיד האט מען געזאגט באקומסט נישט קיין כרת דערפאר, און נאך אלץ האט מען געברענגט תמיד אויף שבת, פסח שעונשו כרת, אינו דין שדוחה את השבת, מוז דאך זיין אז קרבן פסח איז אויך א קרבן וואס מען ברענגט אויף שבת, ווייל ס'איז אסאך מער חמור'דיג, מען ברענגט דאך דארטן אויף דעם גייסט באקומען כרת, איז מה דאך די קרבן תמיד ברענגט מען אויף שבת, אוודאי קרבן פסח אויך. אויף דעם טענה'ן זיי ניין, איכא למיפרך, איך קען אפפרעגן דאס, פארוואס? ווייל מה לתמיד שכן תדיר וכליל, קרבן תמיד איז געווען א זאך וואס איז געווען יעדן טאג, געווען דעי אין דעי אוט, נישט קיין חילוק צו ס'איז געווען זונטאג, מאנטאג, פסח, פורים, חנוכה, יום טוב, וואס זאל נאר זיין האט מען געברענגט א קרבן תמיד. זעה איך אין דעם ס'דא עפעס א שטיקל חומרא, און אויך וכליל, מ'האט אלעס פארברענט אויפן מזבח, נישט געווען ווי קרבן פסח מ'האט אינדערהיים גענומען רוב פון די גאנצע קרבן. איז וועגן דעם זאג איך דיר, דער צושטעל איז נישט קיין גוטן צושטעל, אין הכי נמי קרבן פסח האט א שטיקל חומרא אין זיך מיט דעם וואס איז דא כרת אויף דעם, אבער למעשה, קרבן תמיד איז אסאך מער חמור'דיג, ס'איז יעדן טאג, ס'איז א זאך וואס איז כליל אויפן מזבח, וויאזוי קענסטו מיר מאכן אזא קל וחומר? אויף דעם זאגט די גמרא, וקל וחומר, אמר להו ברישא. נאר די גמרא וויל פארשטיין, וויאזוי קומסטו מיט אזא קל וחומר, זאגט די גמרא אזוי, די סדר איז געווען אנדערש, קל וחומר אמר להו ברישא, ווען זיי האבן געפרעגט צו הלל, דארף מען ברענגען קרבן פסח אויף שבת צו נישט, איז ער געקומען זאגן יא מען דארף עס ברענגען, פון ווי ווייס איך, קל וחומר. אבער פרכוה, דאס האבן זיי אפגעפרעגט. יעצט והדר אמר להו, נאכדעם האט ער זיי געזאגט גזירה שווה. אקעי, איך פארשטיי אז ענק ווילן נישט אננעמען די קל וחומר, איך האב א גזירה שווה, מועדו מועדו. אויף דעם פרעגט די גמרא וכי מאחר דגמר גזירה שווה, אז ער האט געהאט א גזירה שווה, קל וחומר למה לי, פארוואס מוז ער בכלל אנהייבן רעדן פון די קל וחומר? אויב האט הלל שוין געוואוסט אז ס'איז דא א גזירה שווה פון מועדו צו מועדו, וואס האט ער בכלל געדארפט אנהייבן צו פרובירן זאגן, יא מ'דארף ברענגען קרבן פסח, וויבאלד כ'האב א קל וחומר, גזירה שווה איז דאך אסאך שטערקער. נאר וואס האט ער געוואלט זאגן אזוי, אלא לדידהו קאמר להו, לפי ענק, קען זיין בשלמא גזירה שווה לא גמריתו, קען זיין ענק ווייסן נישט, ווייל ענק האבן נישט געלערנט די גזירה שווה, דאין אדם דן גזירה שווה מעצמו, ווייל א גזירה שווה מוז קומען פון די רעבעס, איינער מוז איבערגעבן צום צווייטן, איז קען זיין ענק האבן דאס נישט געלערנט, וויל איך זאגן אלא קל וחומר דאדם דן מעצמו, דאס איבעי להו לאחולי מידן, דאס איז אפשר א זאך וואס ענק דארפן זיך יא רעכענען דערמיט, ווייל א קל וחומר מוז נישט קומען פון איין רבי צום צווייטן, א קל וחומר קען מען דן זיין אליינס. אויף דעם אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, ניין, קל וחומר פירכא הוא, אויפן קל וחומר דאס קען איך ענק אפפרעגן. איז האט ער געזאגט צו זיי, קל וחומר, האבן זיי געטענה'ט צו הלל, דער קל וחומר איז נישט קיין גוטע ווארט, פון דארטן לערנען מען דארף ברענגען קרבן פסח, איז נישט קיין ראיה, ווייל דעם קל וחומר קען איך אפפרעגן. האט הלל געזאגט, ווייסט וואס, ביסט גערעכט, כ'האב א צווייטן פלאץ, כ'האב א גזירה שווה, ס'שטייט מועדו דא, ס'שטייט מועדו דא, אזוי ווי קרבן תמיד דארף איך ברענגען יעדן טאג, עס איז דוחה דעם שבת, איז די זעלבע זאך לגבי קרבן פסח, ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, איז קרבן פסח דוחה את השבת.